madre mía. Venga, va, sigamos avanzando y sigamos aumentando la temperatura. El fin de Draymond Green en los odios los cúteres de Raymond en esta organización donde lo ha conseguido absolutamente todo, bueno, casi todo, no ha sido MVP, pero ya me entendéis, campeón, mejor defensor, all-star, etcétera, etcétera. Pues cuidado, porque todo sigue cambiando en lo que puede ser el gran terremoto del traspaso de Antetokounmpo. Stein informó que es probable que los Warriors